Tere sõbrad, Toots olen. Täna toon teieni video, mida on väga lihtne teha. Ehk siis panen käima ühe programmi jupikese, ennast sätin siis ekraani vasakusse nurka ja käivitan mängu pealkirjaga Guild Wars 2. Aitab mind selle juures minu kuldne sõber, kelle nimi on juhtumisi samamoodi Toots. Ja räägin teile kahe sõnaga siis ühest ideest, ühest projektist, millele siis otsin mõttekaaslasi ja liitujaid. Nimelt eile õhtul siis käivitas üks minu Twitchi vaatajatest, Twitchi sõpradest pealkirjaga Egert sellise mõttelõnga idee, et võiksime ajada kokku pundi eestlasi ja hakata nendega siis mängima Guild Wars 2 algusest peale, ehk siis nullist täiesti algusest tehes siis karakterid, uues karakterid ja noh, alguses arvasin, et noh, ei ole nüüd viimasel ajal ma nüüd väga aktiivne olnud selle Guild Warsiga, account on mul küll olemas ja nagu te näete, siis ekraani peal jookseb ka ilus kuldne poiss ringi, kes on siis level 80 ehk siis max level juba, küll on selle karakteriga ka veel päris palju asju teha ja arendada, aga mida rohkem sellest rääkisime ja mida rohkem kui täna hommikul sellest siis teiste broadcasti livestreami vaatajatega juttu tuli, siis seda huvitavam see idee tundus. No, miks ka mitte, et tekis siis idee pigem niipidi, et kui me nüüd saame kokku 5-6 eestlast, 5-6 inimest ja liitume siis kõik sellise serveriga, kus minu karakter praegu ringi tutardab, War Silverpeaks oli vist ta nimi, kus on juba olemas täiesti eestlaste kild pealkirja kordu, siis võiks täitsa selle projekti ellu viia, et mina olen omalt poolt valmis. Tegin selle kohta siis Toots Movies kodulehele, mis asub siis Facebookis, kes veel ei tea, siis Toots Movies, otsige Facebookist üles, ka postituse ja ootan siis sinna liitujaid. Hetkesõnaga, hetkeseisuga on siis jah-sõna tulnud loomulikult minu poolt, juhul kui on inimesed koos ja kahe inimese poolt veel. Kaks inimest on sellised, noh, nii või naa kahe vahel praegu, et ehk tahaks küll teha, aga peab vaatama, eks ju. Aga käesoleva videoga ootangi siis mõttekaaslasi, huvilisi, kes siis oleksid huvitatud liitumast ja võibolla siis selles projektis osalemast ja mis selle asja idee on? Idee on see, et võtta siis uued mängijad, sul ei pea olema mingit kogemusi, võtta uued mängijad kokku ja proovida koos siis raidida instasid, tappa kolle, avastada maailma kaarte, et ma olen küll seda mängu nüüd mõnevõrra mänginud, aga ühtega oma teiste avastamist on siin kindlasti ka mulle, nii et mingisugune professionaal ma ei ole, algtõed suudan ilmselt inimestel ära rääkida, aga usun, et kui liitujate seas on ka sellised inimesed, kes juba mänginud on seda mängu, siis on neil ka mulle kindlasti midagi õpetada, nii et ootan siis tagasisidet ja praegu siis mürgeldan siin Tootsi nimelise karakteriga ringi, plaanin omale teha nagu teisedki uues täiesti nullist karakteri, tõenäoliselt on selleks Caster, sest Casterid on MMO-des olnud alati rohkem minu klass ja siis vaadata, kuidas me selle projektiga hakkama saame. Kui projektis vajalik arvu inimesi kokku ei tule, ehk siis minimum 5, siis see ei käivitu, aga millegi pärast arvan, et need 5 inimest on meil põhimõtteliselt juba olemas, aga alati on lahe, kui tuleb keegi juurde. Selline idee siis tekis, et mis ma veel lisan, ega ei lisagi väga palju, näitan selle questi lõpuni ära siit, sellise kiire daily quest ja kui oled asjast huvitanud, anna ennast märku,
ei ole tähtis, kas sul on kogemusi või mitte, seda ma vist juba ütlesin, nii et läheb selline gramofoni plaat peale. Peaasi on tahtmine ja peaasi on see, et inimestel, kes siis kokku saavad, oleks lõbus ja punti eestlase ühes kohas, noh, eestlase parim toit on muidugi teine eestlane, aga proovime siis teha seekord niipidi, et eestlase jaoks on ka parim mängukaaslane teine eestlane ehk. Ja sellise lõbusa tantsuga siis ütlen teile nägemist ja loodetavasti kohtumiseni Guild Warsis. Olengi kõik. Great and big one. Skull of strength and no stupidness. Tell us what pleases Skull. Fight the flame.